thang ni phai kri siar ni anar lo por phai kri hini pendipu birla hotel hempialong Karbi Cultural Society mate Karbi jutang asong la pen jakwe asong atum chipater pi ponsi Miss KYF 2023 audition padopon Labangso audition along run hini padopon ke chengsia banki introduction round la pen kijutsia banki talent pen questioning round padopon lo La pen labangso audition along kangkrong kang saya tournament la banki mir jengkro charne bepi phudang rong pipi Julie bepi Robert tiso la pen akapre kapre katum nang chirap chito dunsi audition a jaimek mesen pen pachun pono Labangso Miss KYF along chief sponsor laki Karbi Anglo Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang EM Sardun Singh Teron event sponsor Nixit Family YouTube channel co-sponsor Glass Corner Lapen Laso Miss KYF 2023 final kachipati ponji laki non ke wangjelang Karbi Youth Festival 49 edition mati Karbi risunimso ronga je plikepra serkep angdeng kechok along thang chiklo ni phai crane erkep arni Samson Singh intia chatai along padopan pom Lapen Miss KYF ke hai abang phi mati winner of han ke Sansul Miss Mega Northeast 2023 finalist along ka chupa oblong pom chipater pi pon atum men han Dipupen tertanang pada supporters Kardong, pini nilitung ada KCS present collaboration with Jagwe Asong NGO. Pini itung audition pipon lo, pen audition da exam jin pen junpon lo, nasi non kewangji Miss KYF laki itinerary sidoi, pen non la Karbi Youth Festival hud, nasi Laso hut kadu kawe itung Karbi arat itung Karbi cultural fan ke chinghon itung sidami lasorni wang ikno anpen la festival itung ali racham lanso se kipadoya fan itung chitodun nana lasi itung ke culture ke kenang sol lasi itung fashion hin pen sidami itung bang hong fan sidami itung pali ponangji themani itung along ke cultural ke plango ada ke ritual lasi ilitung mithangong si cepaklang panpil pute bang angtan nang chini lo lasi ke siasung ke klempon mi ulo laso amis ke wife ki bipon ke lada ke ilitung pindeng sung pot sitame cepati dunong lo anpen cepaklang dunong lo anpen bang kaprek adimen sitame nang chini dun pan latun sitame our sailong lo lasi non ke wangji Jubilee hut sitame lanso se ali racham pipon pupusi chisik pon bomlo lasi ilitum ladake itung kachuru nangi ke ilitung CM sa lake Dr. Tuliram Ronghang alang ni kiklem ke bor ipen pini ladak festival ning sipet ilitung kosonovo dhorom chipupe khai chipupe pin pen ning sipet pen kiklem pon theke alang li Dr. Tuliram Ronghang aki bori pen laben itung non KCS President Sir Chandro Singh Kro alang litung bahani ke bori pen si itung non festival ali racham pen doponong lo aprang ke ilitung lason theklong le kache bahak kache thak si thekponong lasi hola suhud bang ke ining ta oi memi hola suhud ke dobom ke anutin da chini lo ladak ali racham thang da we festival sitame hini ke thomason si thekponong mon sitame ilitung Tuliram Ronghang sar alang CM ke man pen alang li ke bor ipen pini itung festival sitami kaduk kawe Karbi yakai itung dhrom chipu pepin pen se itung non bangke talon pon lo party chipu pepin pen itung ining arong meme non ke bang khai jun sitami nangidun ye phan chihung lo lake alang itung bahini itung Dr. Tuliram Ronghang sar lapen itung KCS President Sir Chandro Singh Kro ke boria joini anpen latunga joini si ni tungta Miss KYF ke bidun long lo anpen ki bi pon lo ini la audition pa emilo lasi peneng ke hai tung ana bangke latunga bangke ke hai tung mane bangatom ke hai tung bangke latung ke mu 2024 finalist latung ke audition ave pen final latung chipate dunong po lasi itisi aku pa emilo latung stame ali racham nang pidonopot nang penang chitodonopot ke pini ke select ponji ke lake fix ke nitung ke ba bela nitung lake mo apor sinang pachini po lasi mo apor nitung lake bang koi bagdo lasi latung man stami nitung
audition en pon lo lasi lapen itung ingwai pon lo lasi lasoteng bensi latung kelong dun tung an bangke 18 arni lasi 18 arni si latung pan final bangke cepate pon po lasi kadu kabe tung handa lasor ni nang ceto dun pen kelang dun pen alira cham ke cipi pon pen si nang itung pan sitami la dak media ahin ben sitami nang tung pan chopa pon lo